Ná tríal an cleas seo go dtí go maithí compordach le cos cleasaíochta a thaispeáin mé sa fhoireann roimhe seo. Mar bhfuil sé feic agat tá nasc an seo. I gás timpeall na Cruinne, ní mór duit an líróid a chuineál san air le cos amháin. Agus an líróid ag tseachtain nús, túair an chos chéine timpeall agus ná lig ceadaí titrim ar an talamh. Ar dús chuine íseal an líróid, agus a laghad cuairolaithe is Fuair. Bhuail cic íseal san air ar an líróid. Agus túair do chos timpeall gur scopaí in éon glúiseacht amháin. Claachta an chlúiseacht timpeall na Cruinne gan an líróid ar dús. Agus an sin fá an líróid agus bí claachta go méid tú i do bháistear ar an scíal seo. Mór bhfuil tú an de chos a thabhairt timpeall an líróid go tapaí, is tóca nach dhearna tú an glúiseacht in am. Bhfuil tú ag cicáil na líróide, ag stoppa agus an sin ag déanamh na glúiseachta. Caithfidh sé ar fad a bheith in éon glúiseacht amháin. Ba méid tóga brise óna cleasanna an tseachtain seo thugann. Taispeánfaidh mé roinnt trealamh díobh, a úsáidim a caróil le do cleas.